Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan a Luisa, iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Natay ti imuna nga asawak, may sa ti anak mi. Aging ka na amok ni Alvin, kat nakidanaak kan kuana. Dito'y kung arod-arugyan ti agsalaysay. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Luisa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Siyak ti mapunuan kan kaisina kan. Abay, ito ka din pangiso katam kanya ka? Ay no, talaga maum-uma ako iti kasta nga ugalim. Anusan na ka di, tapnoan anusan ka na. Ano niya? Sikapay ti adaganas na amang ibaga iti kasta? Aginanus ta ka dilatan, Luisa. Nawatam. Apay naglimlamang ka dita sirok ti kama. Nabartak man nga minan ni Uncle Alvin. Kabkabilan na kakadi, no kasta mabartak? Saan, nanang? Ngam baon-abaon. Ultimo agpapudot iti pagkapena. Siyak pa'y laang ti baon na. Inton nalpas ang nagkape. Ibaon naktumanen amangin naw iti nagkapyan na. Ay no, talaga akas la agbibiyag adon day dyan nga Alvin. Awan lang arudan ti may tultulong na dito'y balay. Aramidan na kapay ababaunan na. Kasta nga rod, nanang. Kasla babaunan. No adda diti balay ni Uncle Alvin. Bangon-abaon. Ngam saan mo't ngaggunay. Ultimo aggaw iti kanan na kat syakti baon na. Agkuray ka man, tama kang ngagkanyak day tang Alvin. Alvin! Adak ditoy. Apay ka di. Ada nalipatan mga imbaga? Umasidag ka man ditoy? Apay ya. Asino tinagkunakin ka pagbalinam akatulong ti anak ko? Ha? Iso kano ti ibabaon mo nga agpapudot iti kapim para inaw iti nagkapyam kan aggaw iti kanam. Si Kamet Luisa. Kunak man lanuan niya ti bagam. Para day talayan nga gungungot kan. Saan mo ba kaya ata makasuro-suro ti anak mo iti trabaho dito'y balay, ha? Siyak ti mangisuro iti anak ko. Siyak lang ti adda karbangan na mangibaon. Gaputa siyak ti agsapsapul para iti ang amin nakasapulan na. Iso nga awan karbangam amang ibaon iti anak ko. Ano awan? Di awan. Nagadulakid din bagbagam. Sika ti mapanaginaw. Tapno adamot pa kay ranudan ken ka. Saan kat apapakpakan kalatan? Hoy, naginawak. Apaman na maimunawanak. Kastalatan nga inaldaw ti aramid day ta lalaki. Kanayon mo nga ungungtan. Ngam kaslaawan mo't pagnaan ti panagungungot mo. Diyak nga rudan amunan niya ti aramidag ken kuana nana. Di kantulakit din nakasapol iti nasaysaya at alalaki. Day takit din kasla da kurkurang na. Awan ti kurkurang ni Alvin nanang. Saan mo takas ta idi? Ita, nagbalin mo ta nakasla ubing-ubing ti panunot na. Panuynuyam tumot nga men. Okay laang kan ka ti araramidon na. Iso asaan na pulos nga agbalew. Makita yung mata kanayon ko apagungtan. Kat narwamon iti kanayon na panagungot mo. Amo na mo't nga men, asaan mo ang maiturod apapanawon. Masyanak mo't nga rod amang papanaw kun kuana nanang. Kastalata nga rudon. Kasla pagbalinan na kan nga inana. Saan mo't nga asawa, ti pangibilbilangan na kan ka. Bayan nyo nanang. Tanawan lata ti pagbaliwan na. Papanaw kon. Ay rumbang laang, tawan mo't serserbi na lalaki. Masiksikura na ka makakit-kita kan kuana. Ay, talaga naman hugak. Huri na nagsakit ti ulog. Sapay ko mata nagluto mat ni Alvin. Asino ti mga kong agsangsangit?
Daubing anak katugaw, iti sirok ti kayo. Nadyak at bidot. Katawanan ni Jillian dayta. Asit gakman. Anya tinagan mo? Apay nga sangsangit ka? Siyak ni Cristel, auntie. Kinidilnak ngamin ni Auntie Nadia. Sino ang Nadya? Ti may kadwa nga asawa ni tatang. Sa dino ti balayo aya? Dayta kulay red ti pintor na, auntie. Urayag dito sumangpat ni tatang ko. No kayat mo, umay ka dita balay. Agay ayam kayo iti anak ko. Dito yak laang, auntie. Tapno makitak no agawid ni tatang ko. Anya nga oras nga gaw awid ni tatang mo aya. Alas 6, auntie. Umay ka pailaang dita balay. Itulod ka dita balayo, inton madanon ti alas 6. Ay kaasimot day tanga ubeng arangranggasan ti stepmother na. Mabutang agipulong iti ama na. Tabot-bot ngan mo, jay babae. Hun nga rod nanang. Ang numapan ko itulod ni Cristel iti balayda. Kasaok ti amana. Ay wun kaasimot ni Cristel no saan tayo atulungan. Nakaragragsak ti anak ko nga da ka ay ayam na nanang. Wun nga rod, duwada ang nakaragragsak. Agpada kasla na iliwan iti kaayayam. Saan mat nga minarumrumuar ti anak ko nanang. Wun tasaan mo tapalubusan nga agayayam iti ruwar. Kasanukat saan ko matamabantayan. Narigatan, ang mga nonya pa iti mapasamak kan kuana. Siya gayam ni Luisa. Asidaglang ti balay nga abangan mi. Inawis ko ti anak mo, tanakitak nga agsangsangit. Siyak man, Jonas. Agyaman ang iti panintulod mo iti anak ko, ha? Madanagan ak pa yan, no? Sa dino ti ayan na. Ayan ka diti kun na nga stepmother na. Nakaturog. Napartag man siguro. Amom ka di arang ranggasan na ti anak mo? Anya? Ne? Awan mo't ibagbaga kanyak ti anak ko. Wan tabut-but ngan ti stepmother na. Kasta? Kasaok to man nga rod ni Nadia ton makaring? No napatagkan ka ti anak mo, saan mo ko maapanawan iti stepmother na? O sige. Ket agyaman ak man iti panangitulod mo iti anak ko. To all the girls I love before. Nabartek ka manan. Nanya ka lagi din na yan, Luisa. Amom lang aro din na nabartek, bagampay lang. Ano ti masida, ha? Awan ti masida, naibusan. Anya? Ay, sabi nga dito kimbatsan iti sidak, ha? Mapan ka matagsapol iti kanam Apaya kasta kaitan, Luisa. Ha? Gaputan na umaakon kan ka. Sana ka din nga iayatan, Awan matlang ti may tultulong mo kanyak. Panagkunam ka di katadapay ganas ko ang mga yatkan ka. Sige nga, Rod. Nawan ti makan. Maturog aklatan. Maudin da ito apan nakisaritak kan ka, Alvin. No saan ka pa'y lang agbalbaliw. Nasaysaya at apumanaw kan dito'y balay. Mabalin ka din, agyan pala dito ni Cristel. Adabit pa panak, kat awan ka doon na iti balay. Oo na. Sana bali. Tadamat ti anak ko akadwa ng agay-ayam. Pasensya kan, Luisa, ha? Kaya't ngamin ti anak ko nga umay manan agay-ayam dito balayo. Imbag ka no dito, tadak ay-ayam na. Awan parikot iti dayta. Kumusta gayam ti stepmother na? Kinasaom ka din? Pinapanaw kon Imbagak ano saan pa'y apumanaw, idarum kon. Kat dayjay, dinardaras ng ti pimanaw. Ayan gayam ti pudpud no nga ina ti ubing. May samot na di babae. Saan na apagan ano ti anak na. Binaybayan nan ti anak mi. Kasta ka di. Sige nga Rod. Ibatim pa'y laang dito ni Cristel.
It is me you're looking for. At dayta, Ha? naimpaki kong dagiti badbadom. Total, dayta matlang tindanon mo kanyak. Iso nga iso matlang ti alam apumanaw. Ano? Sa dito ay ti papanak, Luisa. Awan bibiyang ko no sa dino ti papanam. Basta pumanaw kan. Ikanak pa yung kumama titimao di agundaway. Nabayagan anagan ano sa Calvin. Kat pulos ajak mauray ti panagbalbaliw mo. Iso pumanaw kan dito'y balay. Sigamat, Jonas. Ibatim ka di manan ni Cristel? Saan, Luisa? Ipasyar ko nga amin ni Cristel, ta nagsweldo ag. Kaya ti anak ko akadwa na ti anak mo nga agpasyar. Kat no, dalaki di pa nagtalag mo kanyak. Awisag ko mata agpasyar kami. Ha? Amo mo ti balay ko? Mabigla nga. Ibatik ti aydikan ka. Tamno agtalag ka. Oh. Ate, oh. Sige. Mabit lang na ron tapag sukatak ni Jillian. O sige. Urayan mi ti anak mo, Luisa. Nasidagan tirik na ni Jonas kada tayo. Kanayon na nga ibati ti anak na ditoy. Kano da oras na, ipasyar na pa'y dagiti doha nga ubeng. Hawan nga rod, nanang. Makitang matiki naragsak ti anak ko no kastang agpasyar da. Nukas ko maka ni Jonas ni Albain, anaayat mo't iti anak mo. Ay dinasayaat ko ma. Angam, saan mo't nga rod? Kinunana idi nga ibilang na apudpud no nga anak na ti anak mo. Ngam saan mo't gayam? Nagpambarag laang, tapno adda pagkamangan na. Basol ko matlaang, nanang. Tanagdarasudo sa. Mabalin ka ding agsarita ta, Luisa. May papanitian niya. Makita nga min ti kinaragsak ti anak ko, no adda di ti balayo. Amok anayat kay ti ubing. Maasyak ngamin iti ubing. Amok nga awan ina ni Cristel. Katuray kaskasano. Maipariknak man la kuma, ti panangipatag ti maysa nga ina. Kasta akmat ka ni Jillian. Kaya't kumat nga iparik na ti panangipatag ti maysa nga ama. Agyamanak no kasta, Jonas. Luisa, saan nga ta adda amaragsakan na gitubing? No paypaysuntan tiyag baling nga inaken amada. Ha? Kwa? May kariak ka din agbaling nga ama ni Jillian. Pudpud no kaditi pakpakitam akin na singpet, Jonas. Saan kan tungatangag balbaliw? Awan to ti agbaliw. Gapunta si Kati kayat kong agbalin nga ina ti anak ko. No ibilang mo lakit ti apod no nga anak mo ti anak ko. Ibilang kumot apod no nga anak ko ti anak mo. Bayam, panunutag ana imbagday ta asing-asing mo, Jonas. Sa anak nga tangag kamalimanan iti desisyon ko, nana. Panagkita ka ni Jonas kat responsable. Imbagan ko na atadan anak na. Iso mature ti panunot na. Saan akas ka ni Alvain? Wen nga rod, nana. Kan naragsak ti anak ko. No kasta akadwa na da Jonas ka ni Cristel. Maamangan no ni Jonas ti lalaki aparakan ka anak ko. Iso asaan mo ko manapaluspusan pa'y. Sapay la ko, ma. Ta sa anak manan nga agkamali, nanang. Iti sana nagbayag, inaklon ko ti panagayat ni Jonas. Kat panagkunak, isun ti lalaki apara kanyak. Gapo tagpada kami iti anak ko, anapateg kenkwana. Tuy pagayam mo, Luisa. Luisa, pagayam ko, agyaman iti daytoy apakasarita ala, ituloy mo ti agbalin a nasayaat nga ina ken asawa. Iti kasta, mataginayon ti ragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Luisa. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kanitimat direksyon
Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Kan computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.